Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah kan ya, semangat ngingok kakalau utangku dibayar Allah Taala. Baik, ibu-ibu ya. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil falan tajidalahu waliyya mursida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikah sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah SWT, para alim ulama dan umara sewat dija, ngilu izin nya aku ngeni tausiah lawan adinda Nirwanto rek Mailinda ceritane. Jadi nya aku ki agang ngeni tausiah lawan ibu-ibu rek bapak-bapak injuknya mak kuawa. Mani ya bunyak nguraku. Ya makani nyak ku agang ngeni nasihat lawan tenua. Ki keti ngadengi ki sesuai aku keti. Ya, ano yo tangguhku. Kedua, nyak ngilu maaf. Ki nyak tausiah di makai bahasa Lampung. Mani 27 tahun nyak mawek makai bahasa senji. Ya, jak 94 nyak luar jak krui ji, ampai 2 bulan nyak ganti KTP di krui. Ya, jadi ngilu maaf ki misal ni wek kalitah mak pas. Ya, mani selama senji nyak mawek pernah makai bahasa Lampung no. Ya, di Garut nyak ku 16 tahun, di Mesir ya puluh tahun, tentu mawek makai bahasa krui mani nyak tenggalan jak ya krui. Ya pak nyak betunggal lawan akan ni wandira ji Ustaz Bobby, Ustaz Bobby ni ku dah cok bahasa Lampung, mawek dah cok ane. Padahal kan ya buat anje ija kan. Nah ya, mak pandai ya bahasa Lampung ya. Ustaz Bobby Hariwibowo ya, kebetulan barong sekam waktu di Mesir sa. Pertama mungkin ki sejak Tanjung Setia jenang ngucap kena ampai muak di jaki nyak maweh ampai muak nih. Ya 91 94 nyak risok liu dija. Ya biasa wasawal di WA pi di dija bandar wasawal. Ha? Bu, WA pi bu? WA halal bi halal. Nah lagi SD sa guru ku di udi mak ni Agus J. Ya. Jadi nyak ku murid SD ni Bu Kartiem. Ya, jadi nyak gi ngingok ya Ibu Kartiem beri ngajar guru agama di SD 7 Simpang Kobang. Nah ya kan, ngono kan? Nah jadi nyak ku murid nih. Nah ya bahkan waktu ya Lune Asnawi ku memantu sengaja nyak katong lawan beliau mani nyak ngerasa nyak ku dah cok cecok dijak mani diajar oleh mak ni Pak Agus J. Ya jadi kono cerita nih. Adinda Nirwanto ya, re Adinda Melinda ngilu izin nyak ku agak naya nyampai ke cutek nasihat lawan keterua. Wek 5 muhat melamun ga. Ya 5 nasihat ruwa bani terua babarong sai bagine bakas sai bagine bebai ki terakhir bagine ram sunyin ni. Ya jadi kena ya. Pertama ya nasihatku tentu berhubungan lawan ayat sai risok ni hanti dengiram. Ya jenah aku baca di ayat di awal. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Jadi ki ani ulama ajokan wa min ayatihi, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah. Ya, jadi ki ramu di ngajong sebenarnya ramu di lagi ngababiti ayat-ayat ni Allah SWT. Ram selama senji kan si pandai ayat kursi kan ya. Ya, ayat dalam surah Al-Baqarah, ayat misalnya dalam surah Ali Imran, ayat-ayat. Kira-kira bu, bapak kira mengabaca ayat udi ramu di takzim mawe. Ngagung ni mawe. Kira mengabaca Quran pasti rang udi ngagung ko ayat-ayat seno. Kena muneh. Kira udi ngajong udi agak ngagung ko Allah Subhanahu taala bahwa ram udi agak tunduk patuh lawan Allah Subhanahu taala. Makanya si pertama bagi Adinda Nirwanto rek Mailinda aji ketika awal keterua akad nikah udi sebenarnya ya adu ngedok niat agak ngiwak ko agama. Bukti ni kita mawe agak ngiwak ko agama pasti kita mawe hak akad nikah mulai KUA, pasti mawe perlu hak buat saksi, pasti mawe perlu juga hak wek mahar kan, benar kan? Kindang mani keterua udi ngaku onyak ji muslim, makani nikah udi berdasarkan agama, erti ni ngaku agama. Nah, oleh sebab seno jak awal ji anak ada telurani tua jak ni minggu Sabtu ada lebih ya jak telurani ya harus nanti awali lawan sunyi ni jak cara orang beragama. Misalnya ibu-ibu ya bapak-bapak lagi ngingok mau malam pertama. Ingok bu, bapak semahyang wakaat apa ya awak kita wa? Ha? Lupa. Nah ya. Semayang wakaat pai nangguh lawan Allah SWT. Seno si diajar ko oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan langsung ani kamu dikit main api men kelirang terabas belip gawo. Ya. Jadi lawan adinda tuan wajib ketika pertama kamu di agak maaf ya beguai udi semahyang pai wakaat ya Allah aja sekawaratong sekawaji nikah agak ngiwak ko agamamu maka aja dalam sujud seno tucak kalau Allah SWT. Maka dalam keterangan-keterangan kita tempuh senjik maka anak ni buyun mani sampai yasai melakukan kewajiban suami istri ki nyerah ko diri lawan Allah dijaga oleh Allah SWT. Ki mawe ditagan dipecah ko oleh Allah SWT maka we pihak ketiga turuk gelar ni sitan. Maka ketika lahir anak ni susah ni han tawai mending api jak nyani ni tumbai adu lupa lawan Allah SWT maka ki adu jadi anak juga lupa lawan Allah ya. Maka ni jak awal jiram ya kepada adinda agama udi dang injo misalnya kam ngane atau misal mengan di Sabah ya makai bulung ni punti ki ram butuh udi te aku ki mawak butuh tetok ko awak jono. Segelarnya agama dia tusung jak mulai ram lahir sampai ram mati seno saya agak tiapi kau. Nah makanya kita wa tano adu akad nikah ya si pertama ni han seti api kau ti tegak ko agama. Nah tentu ki ram dalam agama dia wek telus saya harus diiwak ketua. Pertama tentang rukun Islam selima. Pertama sahadat. Nah ya, yakin ketika agak akad ani pihak KUA cuba baca sahadat untuk ngetes ji muslim atau lain. Nyak yakin ada muslim. Kedua sembahyang. Dan ditinggal ko senji. Maniki ditinggal ko wat-wat go masalah di keluarga. Ya, wat-wat masalah keluarga. Maka ni dalam ayat si kucak kejenak litas kunu ilaiha sakinah udi mak mungkin agak tercapai ki ramudi mawek ngiwak ku agama ku semayang mawek apa agak sakinah. Ya? Kedua ketelu setelah sembahyang Ramudi puasa. Setelah puasa nunaiko zakat, terus haji. Lima senji siti cating. Kedua, rukun iman. Mulai jak percaya lawan Allah sampai percaya lawan takdir. Senji dalam pegang dalam keluarga. Ketelu, ramudi harus ihsan. Ya, api ani Rasulullah ketika Jibril nanya, ya ihsan itu. Akhbirni anil ihsan. Ani Rasulullah, an ta'budallah ka'annaka tarah fa illam takun fa innahu yaraka. Jadi api ya siti kuai ko kamu ni seolah-olah ngalia Allah. Ramik dapur rasa buat Allah. Ya, ramik sabar ngerasa lihat Allah. Ramik kantor ngerasa lihat Allah. Ram agami di payapak ram tano lagi ngehadiri resepsi pernikahan ngerasa dilihat oleh Allah Subhanahu taala. Ki jerno perasaan ram, maka ram insya Allah ram boleh jadi jelema buyun. Atau ani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa illam takun fa innahu yaraka. Ki ketima wek mampu yang ngaliat Allah Subhanahu taala seolah-olah Allah wek di hadapan keti ani Rasulullah, maka seolah-olah keti dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kuasa kit nirwanto rek mailinda ji dalam kehurean nerap kuasa, insya Allah mawe hak rigu-rigu pasti buyun berukun. Mengapi? Mani ngaliat Allah atau dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya si pertama nih han tapi kok lurus ko niat bahwa agak ngiwak ko agama. Wek cerita adinda tumbai di zaman Salafus Saleh. Bebai anak ni jelma dermawan. Jelma mabatin, ya. Terus ngedok ilmu. Jak kalangan ki ram tano sai batin. Ya. Budak ni masih kop nihan. Mana ia keturun jono maka ia berilmu bebai seno. Terus ia masih kop harta ni melamon. Tiba-tiba ia milih kajong bakas ni maaf ya budak ni maburak kelakuan ni mejal kesok kehatian terus miskin nihan ya agama ni kurang. Jadi kebalik ya ibu-ibu ya, jeno bebai ni jeno sempurna nihan ngajong lawan saya bakas kebalikan ni. Maka ditanya oleh ni masyarakat ya lawan bebai seno, api ke alasan mubang niku agak ngajong lawan bakas seno. Bakas jereh mabura kehatian terus agama ni Jawa ya, sementara niku ya mapintal soleha mabatin pokok ni mawak ngedok hak cacatnya. Api jawab ni bebai seno, ani bebai seno, selama senji semakung nyak ngajong udi nyakku lagi belajar bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nyak bersyukur nyak ji naya masikop. Nyak bersyukur nyak ji mabatin. Bersyukur nyak we ilmu. Bersyukur nyak keturunan jelema si terpandang. Aduh kulaku ko. Maka nyak ngajong lawan kajong ku si kebura senji nyakku agak belajar tentang sabar. Ya, inyak je sabar lawan kelakuan kajong kuji. Ya, mani ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban lil mukmin. Sungguh mengagumkan gua ini umin. Ki Allah ngenisih lau ya suka. Ki dikeni oleh Allah maksuai lawan hatinya ya bersabar. Ani Rasulullah seno iman sa. Iman udi setengah di sabar, setengah di suka. Luar biasa bubai senji ngajong mania pandai agama sehingga yang ngajong milih sengaja ini ya menjadi jelma si sabar. Ya oleh sebab seno adinda nirwanto ke Melinda aja ya pesan si pertama tulung iwak ko agama dalam rumah tangga tawak insya Allah seno kunci ni sakinah mawaddah warohmah. Ki mawek kena biasane risok rigo. Seno pertama. Kedua, ya pesanku dalam surat ya An-Nisa ayat siwa. Ya. Allah ngucap ni wal yakhshal lazina law taraku min khalfihim zurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadidan. Di bahasa Lampung ni ya, judul pesan kedua aja, tulung uyun ko anak keterua. Ya, jadi salah satu tujuan nikah haji wet lima, ngejaga agama, ngejaga akal, ngejaga keturunan, ngejaga kehormatan, ngejaga harta. Ya, nah, kita watano ni salah satu niat dari nikah ni pasti ngedok anak. Ya, pasti ngedok anak. Jadi salah satu ni ya ngajong udik mani agak ngedok anak, bukti nih. Ya, Nabi Ibrahim di kayun Siti Sarah udik ngajong lawan Siti Hajar mani tian mangedok anak. Ada muneh ya api oh Zakaria ngilu berdoa mani ya mangedok anak. Jadi tujuan ngam udik keluarga udik ya in ngena anak. Nah, apa cara ni kamu dia agak ngena anak sehelau? Wek dalam surat An-Nisa ayat siwa jeno, ani Allah kunci ni Allah. Ya, kunci. Falyattaqullah wa qulu qawlan sadida. Keti bertakwa lawan Allah, rek cawa saibuyun. Ya. Nah, pertama kami akan ngebahas metode pendidikan ibu-ibu, bapak-bapak, ya. Tanokan lagi marak ya. Emak atau bak ni ya agak ngedok anak in hafal Al-Quran. Rumah kan tano senyak ngedengi maka ni nyak 2 tahun ji nyani sekolah tahfiz balita dan anak di bah kebang udi wek santri ni ya 100 anak tano. Terus SD Quran ni 85 ya sana meningapi ternyata rumah nihan mak-mak muda atau bak-bak siampai ngedok anak serwadi agak yang ngedok keturunan si hafal Al-Quran. Nanya agak cerita cutik lawan adinda. Di Iran web gelar ni Muhammad Hussein Tabatabai. Ya, Muhammad Hussein Tabatabai ji hafal Al-Quran ibu-ibu ya umur 7 tahun. Jadi hafal Quran umur 7 tahun, terus umur 7 tahun juga ya menjadi doktor bidang ulumul Quran. Jadi S3 umur 7 tahun no, yang menyelesaikan pelajaran-pelajaran Al-Quran. Ya, umur 7 tahun. Ya. Wek sinanya ketika ya wek daurah, wek seminar di Qatar, sinanya di jelma Saudi gelarnya Abdurrahman. Ani Abdurrahman lawan bak ni Muhammad Tabatabai je. Ustaz, apa ke caramu ya ngadidik anak muji bang hak dacok ya hafal Al-Quran umur 7 tahun. Dijawab oleh ni bak ni Muhammad Hussein Tabatabai je. Tumbai ya ni waktu kajongku lagi hamil, nyakku rek kajongku ya tiap rani udi ngebacakun Quran lawan janin waktu dalam kandungan. Kiramkan besok juga ya ibu-ibu bapak ngebaca koncono kan. Kindang dipilih-pilih. Kemana pak? Paling surat Yusuf in masikum injuk Yusuf. Ya, atau surat Maryam in ya injuk Siti Maryam kan kono. Dan senogawa harus 30 juz. Ternyata bu wek lebih dahsyat jelema Mesir. Bak ni gelar ni Kamila Budi, mak ni gelar rasa ngedok anak tendu. Ya, si pertama udi gelar ni Tabarok, kedua udi gelar ni apa? Zaina, ya, ketelu Zaina, ya, terus kedua udi Karim, ketiga udi Zaina. Bye. Bu, umur pira tiang telu hafal Quran. Ternyata tiang telu di hafal Al-Quran juz 30 di umur 2,5 tahun. Jadi hafal juz amma di umur pira? 2,5 tahun. Hafal Al-Quran 30 juz di umur pira? Umur 4,5 tahun. Cuba ingok-ingok, andung-andung, datuk-datuk, ya umur 4,5 tahun api ki guai ram. Paling ki sedih jauh di mandi lawak kan umur 4,5. Ki nyak tumbai ini paling cecambusan di ulak lesung ya, atau langu di wai pedada kan jono. Umur 4 tahun, senjit 4 tahun hadu apal Quran 30 juz. Pasti tanya, "Apa Ustaz caramu ngedidik anak bang hak ia hafal Al-Quran jo aja?" Jucak ko api Karim Syekh Kamil je ya, nyak pernah bertunggah pihak kali ketika ya di Indonesia. Reti cara ni, Bu ya, tanah wek pendidikan gelarnya pendidikan pranatal, pendidikan semekung ke anak udi lahir ya. Kasus ni saya teliti di wek awak pertama jemaat Israel. Jelma Israel udi kan pintar-pintar. 98% jelma Israel udi S3, doktor. Ya. Kan udi wek sing neliti. Pas diteliti, mengapi bang jelma Israel udi bang ma pintar-pintar sunyin? Ternyata jawab ni gegah, Bu. Jelma Israel udi, emak-emak ni jelma Yahudi udi, ketika ia lagi ngandung, maka ngurau cawa anak ni. Ani, nak, ani ki si bakas, uyung, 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 pi, pi, upi. Ya, ini kan ada kuliah di USG kan, jenis kelamin nih. Ya, 2 kali 2 4, 3 kali 3 9. Ya, mani emak nih agak anak nih pintar matematik menjadi fisikawan. Dua utian ngapal-ngapal rumus ketika waktu di kandungan. We juga protes, "Ustaz, ikin hak ngeni contoh jelema Yahudi gila jelema apa kapel. Coba kini contoh ya jelema sai Islam mana. Ya, jelema Islam. Payu." Ana ceno mak bak ni Muhammad Tabatabai, terus mak bak ni Tabarok Zai Karim Zainah ceno, terus wek di Mauritania gelang pekon sang fiti, sang pekon hafal Quran senyen. Ternyata ibu-ibu, bapak-bapak, cara mengapitian hafal Quran mani ketika waktu umur 4 bulan dalam kandungan, mak ni ngebacakan Quran serani 1 juz. Jadi umur 4 bulan, mengapi 4 bulan? Mani dalam hadis ni 40 hari pertama, 40 hari kedua, 40 hari ketelu sampai titiup ruh. Ya, dalam hadis ni kan orang 40 pertama kemudian lagi nutfah sperma, 40 hari kedua dia ram lagi alaqah, lagi rah, 40 hari ketelu dia ramu dia adu ya mudrah dia tulang belulang atau daging. Umur 120 hari udah ditiup keruh. Maka dalam surah Al-Ahqaf ayat 15, wa hamluhu wa fisaluhu salasuna syahron. Ani Allah ketika ni hamil masa menyusui udah ya 30 bulan. Sementara dalam surat Al-Luqman Allah ngucapkan ni bahwa menyusui di amain. Berarti ibu ki masa mengandung hamil 30 bulan, terus di ayat selain ngucapkan ni bahwa menyusui 24 bulan atau 2 tahun, kira-kira sisanya pira, Bu? 30 dikurang 24, 6. Siwa dikurang 6, telu. Jadi pendidikan pertama sikit agak agak ngeduk anak saya hafal Quran ni umur 4 bulan pertama ni adu dibacakan Al-Quran ni sekali 1 juz. Bulan kelima sekali 2 juz. Bulan ke-6 sekali 3 juz. Bulan ke-7 sekali 4 juz. Bulan ke-8 sekali 5 juz. Bulan ke-siwa udik sekali 6 juz. Jadi 5 rani sekali hatam Al-Quran. Ya. Nah, ketika lahir, Bu, ketika lahir, bulan pertama tiap kami tidak nikah juz pertama. Tiap kali selama 1 bulan. Bulan kedua tiap kali tidak nikah juz kedua. Bulan ketiga juz 3 sampai bulan ke-30 ni juz 30. Jadi anak ram umur 2 tahun setengah ni adu ngadengi 30 kali hatam Al-Quran. Kira-kira kia cawa seluar apa? Pasti Quran. Jadi dangkit putong-putong bapak-bapak sedekudan atau ibu-ibu, api ke umpu ko je bang hak masalah ni kan. Tikayun ngahapal cutek kan, mak hafal-hafal, kok kulo mak hafal-hafal. Ya, atau mak-mak juga ya. Api ni kuna mak hafal-hafal, bangki ya lagu Ayu Ting Ting ni kula kau hafal. Nah, cuba mungkin waktu hamil selain dengan Quran, kadengi kau lagu ni Ayu Ting Ting. Mani api sai dengiko udik mak ngedok lebon dutoan. Kima percaya ibu-ibu dan bapak, umur 4 bulan dalam kandungan sampai 2 tahun di saya paling balak ya, paling balak udik apa? Fisik kan. Ulu kan? Api si dulu. Utok. Nah utok nak kerja umur 4 bulan sampai 2 tahun atau 24 bulan seno situ cak kok golden age, usia keemasan. Mani apia saya terdengi udi direkam ne oleh ne utok orang. Nah jadi seno ya adinda ya, cerita sendiri mudah-mudahan menjadi inspirasi bagi tawa ngadidik anak udi cak awal ya. Tano adinda tanggal pira kita no? Tanggal 10 November kan hari pahlawan ya, hari pahlawan harus ngedok judul ketawa ki ngedok anak tumbainya aku gelarna anakku pak-pak ni wek kata-kata Fira. Pertama Abdurrahman Fira El Fatih, kedua ki bubai wek Fira juga Fatin Fira Rohima, ketiga Fatia Fira Rohima, terakhir Abdurrahman Fira El Fakih. Wek Fira sunyin ya bapak-bapak, Fira di bahasa Sangsekerta ki yaku di Jawa jadi Wiro bakas nih ya, beban jadi Pera ya, ki di Sunda jadi Wira. Cina bahasa Sekerta we asal usul nih. Waktu pertamanya aku ngajong di Mesir 2005 lawan kajongko ya, sekarang nikah di Mesir ya. Waktu seno sekawau di tiap kali selama 60 kali diskusi. Saya ti diskusi kapi buku ni Anis Mata judul ni Mencari Pahlawan Indonesia. Kesimpulan sekawau diskusi kira ngedok anak udik dang jadi sampah. Harusnya kamu di ngedok anak saya melanjutkan inci seducak ko Anis Mata dalam buku ni Mencari Pahlawan. Maka ni anak-anak sekam kena judul. Setiap sekam ngeliat anak onji cita-cita sekam agang melahirkan pahlawan. Maka ni ku ngedok anak gawas sekam adu ngedok anak udik gelar udik adu walu anak. Ti siap ko. Ya. Nah, sendi maksud ni kamu di pendidikan udi harus diperhatikan mulai ani Rasulullah kan. Ya pertama ketika udi ngene gelar saya helau kan kena ya. Makanya jak tanah ni gelar dia harus disiapkan. Ya. Dua, ini mau mekejung kan? Ketelu. Nji khusus ni Nirwanto. Ya, si Bakas. Si gelar ni rumah tangga udi. Kiram lagi dari sudi ngeliak lawak udi injuk mahlau kan. Kinang kiram adu mulai nengah pasti we angin we ombak ya, pasti we ujian. Injuk rani je. Awak hak rani uji mah panas terus. Kadang-kadang uji maka kelom aje. Ya. Kena munah di keluarga. Kintu hak bang jemoh sawai kajong muwek masalah, maka ingok-ingok kau dalam surat An-Nisa ayat 29 ani Allah SWT api wa ashiruhunna bil ma'ruf. Gaule kajongmu lawan cara si ma'ruf seno wek di buku nikah. Kima pecah culia di buku nikah di wek ayat seno ditulis ya. Jadi dang nihan misalnya KDRT Pak jaga agak nyakek ko misalnya kajongmu di secara verbal atau secara non verbal dang nihan. Kira maga butong ancak ngahema. Biasanya ibu-ibu kinyak ku butong lawan kajongko ya, pandai kajongko. Kinyak butong biasa nih babasuhan. Jadi kinyak butong jadi mawek ki cawa-cawa mik dapur nyak babasuhan terus. Jadi kinyak lagi babasuhan adu wek kode. Ane kajongku deh bawa nyak ku lagi butong mak agak cawa. Kedua, kamu deh ngedok kesepakatan. Jak pertama nikah segelar nih nikah udah kan kesepakatan kan? Wek kesepakatan ngaji di antara kesepakatan ni adalah siapa si menacawa ketika butong terus kok. Siapa si mak seduri maka ya harus ngedengi kini mak kasih cawa sampai kadu. Nah, jadi ono misalnya kajong ku menabutong, nah mak gawah mak kasih ngejawab, mana kesepakatan. Kalau mau nak kinyak si pertama ngebutong kajong kok kubutong-butong ya. Ya mak kasih ngejawab. Mana ki ruwa kira-kira ni nyak kubutong kajong kubutong habis terjadi. Laga riku. Nah, senang kesepakatan dalam keluarga. Gumah nihan kesepakatan-kesepakatan sekam di antara ni ki butong ya sepasi menacawa terus ko selesai ko. Ah, saya bare ngedengi kini. Sepele Georgie, bapak-bapak, kindang senjik kuasa seno sing ngejadikan keluarga sekam sampai tano ya ada 16 tahun ya utuh ngapi we kesepakatan kesepakatan. Nah, oleh sebab seno lawan Adinda Nirwanto ji ya harus seno jadi peganganmu ya, dan niku hak ngaliak kajong musih lau-lau negawah ya, terus saya urak ni niku mak nerima, harus ni kan totalitas ya, nerima api ada ni jak ulu ni sampai cukut ni ki ya mahlau ti dukung, ki ya meburak ti segok ko dan ti ya dan ti ya undah-undah ko ya. Jadi seno ya wa ashiruhunna bil ma'ruf. Nah, ketelu ya, kepak nji bagi ni mempelai ubai pada Adinda Melinda ya. Ya, nji catat. Ya, Melinda ya kita ni. Ya. Coba kewajibanmu lawat kajong di pira. Bu. Kewajiban ketilawan bakas di pira. Hah? Hah? Kewajibanmu baik di bakas. Coba bakas kewajiban kajong keti pira. Apa? Hah? Kewajiban ki agak tapi angkah sai taat. Teman awak. Bebai dia taat lawan bakas. Ki nangkit dalam Al-Quran surah An-Nisa ayat 43 dia wet ucap telu. Fassolihat wal qanitat wal hafizat lil ghaib. Jadi tugasmu Adinda, Melinda, anak telu senang gawak. Niku jadi jelma se solehat. Sebuyun kedua, qanitat, taat lawan kajongmu api iya ya, kecuali ki mawek yang ngayun saya maksiat. Ya, ki selama seno walaupun mawek mebangek dalam ram, ki ani kajong naya dikayun ne, ya, tutup ko dan ngelawan. Benar, benar Bapak? Ya, misalnya ani Pak ani gitu ya. Ya, Dek, Mik sabah lihat aku payah aja ya, abangmu lagi ya meriang. Harus nutup dan bebek-bebek, ke bebek-bebek rigu terus kan? Ya. Jadi wa ketelu kewajibanmu wal hafizat lil ghaib. Ngejaga keluarga ketika bakasmu mau dilamban. Ya, ngejaga kehormatan, ngejaga anak, ngejaga harta. Senang. Jadi simpul nih dalam Islam kewajiban bebaisa angkah telu seno. Ya, jadi bebaisa solihat, taat lawan bakas nih, ketelu ngejaga keluarga nih, ngejaga diri, ngejaga keluarga. Ya. Simpel ya Pak, Ibu. Ya. Jadi kik misalnya, wah kewajiban bebayu de misal mepoh. Kewajiban lain Bu. Kik ngagulai kewajiban bebai lah wek. Wek awak dulu Quran ya kain ngak ini dibelah. Bebai. Hah? Harus kena. Awak juga harus kik misalnya ngun bebai mau dah cok ngagulai ya. Beli kau gawah media warung ana sesuai selerane bakas. Nah ya kebelah duit. Makanya ya bakasnya harus lamun duit. Nah ya ki mangedok duit, maka bebai ini harus pintar ngagulai. Ya gulai bebat harus nepas ngono ya. Mani ki mawek pas, mawek tekeni kandis maride. Kan benar. Ya. Nah, jadi kena ya Adinda. Ya, pesanku gitu lawan niko ya. Tolong jaga telu seno. Ya, solihat, qanitat, rek hafizat. Ya. Ketelu, ibu-ibu bapak ketelu terakhir ya kelima. Maninya aku sebenarnya jam 8 je bintek di Bandar Lampung, tanonya aduh ditunggu oleh ni mobil agami Bandar Lampung ya terakhir ya. Nasihatku lawan Ramsunin ni. Ya, terutama lawan Adinda. Jaga mak rek bak rek mentuhamu. Ya. Mak ngedoknya nyeh kiram ngajong ngelupa ke mak rek bak. Mak ngedok nyanyi kamu di Ngajong, ki mawe hormat lawan mentuha, mak ngedok nyanyi. Ya maka injuk ducak kono oleh sedia api jeno ya perwakilan ja kedua mempelai je. Saya Ngajong dijaji lain hak keterwa gawah dinda. Saya ngesai udik mak rek bak rek mentuamu jadi ngesai. Terus ruang keluarga besar saya di bandar je lawan si Tanjung Saya udah ngesai juga. Ruang pekon juga ngesai. Cincin tujuan pernikahan sa. Maka ni ya gelang dalam bahasa Arab udi nikah, udi wa makna secara kontradiktif. Satu sisi nikah reti ni ngedek kene. Di sisi lain nikah reti ni udi ngejauh. Mengapi bang kena dalam bahasa Arab? Mani ketika nikah udi ya jeno mentuha udi ki bakas mau sesalaman lawan bebai ya, maka lawan mentuhan jadi kasih, jadi merdek. Injuk ina bapak ni. Rena muneh. Ya, ketika Ngajong udi, ya, ketika Ngajong udi ketawa karena luar jak lamban, akhirnya jadi menjawab jak mak bak menjawab jak mentuhak kiwek lamban tenggalan. Ya, nah oleh sebab seno lawan adinda lawan sunyin ram, ya, ram udi ketika Ngajong udi harus lebih-lebih lagi ya ram udi makahut lawan inak bapak. Saya kuasa senji ibu-ibu, oleh bapak-bapak, ram udi pandai kahut ni ulun tuha setelah ram do anak kan, bu. Waktu ram jadi muli, rasa mawek bahwa mak ram udi hak makahut ni kan, ampai ram disadar ketika ram ngedok anak. Teman mawek. Nah oleh sebab seno, ya, perituk api ya aku. Keterwa. Luang ke waktu untuk birrul waliden, berbuat baik kepada kedua orang tua. Minimal sebulan sekali kita orang jauh lama tisilau mak rebak. Kena juga mentuha. Mani sebenarnya tian ketika ada umur 50, 60, 70 sampai 90 tahun dia butuh perhatian anak rek umpu ni. Walaupun kita orang ada umpu kana, ya ternyata datuk rek andung ni lebih kahun lawan umpu dibanding lawan anak ni. Percaya tak bu? Ketika ngelepon deh, ram telepon, assalamualaikum, kumsalam, ani mak ram, apa kabar de umpu ku ya, ane. Padahal saya telepon mau kita tanya ane telepon anak ni, ya. Mana ngapi? Mana biasa ni ulun tu haki adu jadi andung rek. Datuk je pasti kahut ni lawan umpu ni. Nak jadi ko ketika ram adu ngede umpu dikenal ko umpu ni lawan datuk rek andung ni. Ki senci si terkenal ko, insya Allah terjalin si ducak ko perwakilan jenah. Mak mungkin ya anak umpu ram pandai ngejalang di keluarga di ya hari kepira. Kecuali ki ram ni risok silaturahim lawan ina bapak. Makanya ram di uwek tradisi api ki buka di ram di ki minang bebai. Ki misalnya nyakku mian lamban emakku ngelama kan, ya atau ngalebu. Tujuannya apa? Senokan jalur perkawinan kan, menunjukkan bahwa antara Islam dan adat udah beriringan, awe hak kontradiksi. Nah oleh sebab seno manitano ketua adung keluarga, si agak tiwa aku contoh pasti kan ngelama, pasti ngelebu kan kena atau niu. Ya, seno garis keturunan ya si harus dijaga. Nah yang seno gawoh nasihat atau sasiah bagi nyakku tenggalan, mudah-mudahan lima senji menjadi babiti, menjadi angingok keterwa. Ki wek misalnya oh temen juga ane ustad ane bapak-bapak seno aku ketih. Ya, jadi pertama nasihatku tulung iwak ko agama. Yang kedua didik ya anak keterwa yang titagan ko. Ketelu ya bagi sebakas ya pergauli kajongmu lawan makruf. Ketelu ya atau keempat bagi ini sebebai tulung jaga menjadi bebai sesolihat. Sai taat rek ngejaga ketika kajong mawat di lamban. Terakhir kelima ya, nasihatku bagi ramsun ini, dang lupa lawan ina bapak. Ram harus nyadak gelel ya, sapa ramji ya, mak mungkin ram udi jadi roji ki mawek oleh ni ina bapak ram. Nah, oleh sebab seno mudah-mudahan ya tausiah atau nasihat singkat senji ya bermanfaat bagi ram sunyi ini, menjadi bebiti, menjadi renungan ram ya, sehingga ram dacok ya ngadoa ko adinda Nirwanto rek Melinda ji mudah-mudahan menjadi keluarga saya sakinah mawaddah warahmah.